Ers 2015, mae arloesi Gwynedd Wledig, sef un o gynlluniau Menter Môn, wedi bod yn gweinyddu cronfa Nesa llun. Sef cronfa benthyciadau di-log i bobl ifanc pen llun, gychwyn neu ddatblygu busnes neu fenter gymdeithasol yn yr ardal. Erbyn hyn, mae 14 busnes a menter gymdeithasol wedi derbyn gwerth dros 70,000 o bunnau o fenthyciadau di-log gan y gronfa. Felly yn dilyn y llwyddiant hwn, mae arloesi Gwynedd Wledig ac arloesi Môn wedi penderfynu buddsoddi arian ei hun i gronfeydd newydd sbon i gymunedau ar draws Gwynedd a Môn. Byddwn yn defnyddio'r gwersi o Nesa llun i greu modelau buddsoddi lleol sy'n addas ar gyfer y cymunedau llwyddiannus. Byddwn hefyd yn medru cydweithio gyda thimoedd eraill Menter Môn i gynnig cymorth a chefnogaeth i'r cymunedau llwyddiannus mewn sawl ffordd. Megis cymorth busnes gan yr hwb menter, cynnal digwyddiad taro'r nodyn gyda llwyddon lleol 2050, a chymorth arbenigol gan unrhyw dîm perthnasol i'r buddiolwyr, megis gwneud y gwlân, ffiws neu tactyfu. I wneud cais, llenwch y ffurflen gais neu cysylltwch â fi ar betsan@mentermon.com am fwy o wybodaeth.